A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fu Orn. Laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih juangc jienv daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Mv gunv mienh muoz yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx muangx Tin-Hungh nyei waac yaac tov Ziouv ganh caux dongh yiem. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 2 Bide 3 zaang 1 taux 7 yiemc caux 13 yiemc. 2 Bide 3 zaang. Naaiv zaang sou duqv bun nqoi cou-cou nyei benx buo ginc. Mbuo daaih mangc da'yietv, mbuo hnangv haaix nor mbenc ziangx hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih, se benx seix mbuo guangc sienx fim nyei fai? Da'nyeic, Tin-Hungh weic naaiv baamh gen nyei za'eix. Da'faam, hatc Giduc mienh nyei waac. Naaiv se aengx benx yietc zaang dongh Bide fiev daaih longx jiex nyei sou. Mbuo daaih mangc taux da'yietv ndaangc, mbuo hnangv haaix nor mbenc ziangx hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih se benx seix mbuo guangc sienx fim nyei fai? 3 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah! Ih zanc yie fiev fienx bun meih mbuo. Naaiv zeiv fienx se da'nyeic zeiv. Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Mienh muoz aac, Bide gorngv mengh nyei ninh ganh duqv fiev i zeiv fienx daaih bun taux jiu-baang mienh. Ging-Sou gorngv, Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Yie ganh hnamv daaih Bide nyei seix zeiv wuov deix Giduc mienh maiv gauh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv gauh camv ih jaax hnoi nyei mienh. Taux ih zanc yie ganh maiv buatc jiex maaih haaix dauh baamh mienh maaih hnamv nyei jauv cing-nzengc nyei. Se gorngv meih hnamv daaih meih hnamv nyei jauv se cing-nzengc nyei nor, naaiv yie yaac maiv gaengh duqv buangh jiex meih. Bide gorngv mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv se maiv cing-nzengc. Bide gorngv taux meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv. Naaiv se gorngv caux zien-zien nyei sienx wuov deix Giduc mienh. Bide gorngv, Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Naaiv maiv zeiz siang nyei jauv, mv baac ninh oix tengx ninh mbuo zanc-zanc jangx jienv hnangv. Simon Bide ninh la'kuqv ninh zinh ndaangc gorngv jiex ninh maiv hiuv duqv Yesu nyei jauv mi'aqv. Dongh wuov muonz yiem wuov ninh nyei win-wangv mbuo nyei da'nzauc gorn, ninh gorngv ninh maiv hiuv duqv Yesu taux buo nzunc. Wuov muonz ninh la'kuqv nzengc taux Ziouv Yesu gorngv mbuox jiex ninh nyei waac gorngv, Bide oix gorngv taux buo nzunc ninh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu. Fiev jienv wuov Lugaa Sou, Lugaa 22 zaang 61 yiemc, Ziouv huin nzuonx mangc jienv Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Ziouv gorngv nyei waac, Ih muonz jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Naaiv deix jauv-louc Bide la'kuqv nzengc mi'aqv. Bide caux mbuo fih hnangv nyei maaih mau haic nyei dorngx. Bide cingx daaih oix zuqc aengx tengx donv mbuox sienx nyei mienh maiv dungx la'kuqv. Bide oix bun sienx nyei mienh jangx jienv haaix nyungc? Mbuo mangc yiem naaiv da'nyeic yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, yaac oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, yietc zungv se dongh fiev loz-ngaengc waac wuov deix douc waac mienh. Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Mienh muoz aac, samx mangc Simon Bide maiv duqv funx ganh gauh hlo jiex ganh dauh gong-zoh. Bide ganh zoux yietc dauh Giduc nyei gong-zoh. Ndaangc ninh oix fiev ziangx naaiv zeiv fienx, Bide ninh dorh Baulo fiev daaih nyei waac longc. Naaiv maaih eix leiz Bide ninh dorh Baulo funx benx yietc dauh Giduc nyei gong-zoh caux mbuo fih hnangv nyei. Bide hnangv naaiv gorngv, Oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, yaac oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Samx mangc hoc dauh da'faam yiemc gorngv, Da'yietv, longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, oix maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux da'yietv longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Naaiv se dongh mbuo oix zuqc hiuv ndaangc fai bieqc hnyouv ndaangc jiex. Taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, naaiv se dongh ih zanc mbuo nyei naaiv norm ziangh hoc aqv. Se yiem naaiv seix bieqc mingh taux buangh domh zeqc naanc, dongh jiu-baang zuqc zipv cuotv naaiv baamh gen wuov zanc mi'aqv. Maaih deix mienh cuotv daaih ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo. Dongh guatc doqc jatv naaiv deix mienh se dongh Bide fiev jienv wuov da'nyeic Bide, wuov deix guangc sienx fim nyei mienh. Za'gengh zien nor, naaiv deix mienh se benx jiu-baang nyei mienh, ziex dauh yaac benx goux jiu-baang nyei zunh doz mienh. Ninh mbuo kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo maiv zeiz oix qaqv gan longx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Daaux nzuonx ninh mbuo aengx nzuonx daaih gorngv waac hoic yaac doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv maaih dauh mienh ninh buangv hnyouv oix guangc ninh zoux nyei zuiz, ninh yaac buangv eix nyei zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh ganh oix bun zien leiz yiem ninh nyei maengc aqv. Baulo fiev yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang 15 taux 16 yiemc gorngv, Hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hnyouv nor, mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Laanh ninh mbuo nyei sic se maiv zeiz cong-mengh fai hiuv Ging-Sou nyei jauv, mv baac se yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo cingx maaih dorngc nyei leiz benx fiuv-nzaeng nyei sic. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc. Yaac naaic gaax ninh laengz ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix? Weic zuqc yiem mbuo nyei ong-taaix mbuo daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc nor. Ging-Sou gorngv ninh laengz ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix? Aengx haih gorngv nyungc ninh mbuo zungv oix hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo dongh sienx gorngv Ziouv Yesu oix nzuonx daaih ndaangc 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev, yaac gorngv jienv daaih duqv ziex baeqv hnyangx aqv. Gorngv Ziouv Yesu oix nzuonx daaih zipv ninh nyei jiu-baang cuotv naaiv norm baamh gen mingh. Aengx jiex liuz siec hnyangx nyei domh zeqc naanc, Ziouv Yesu oix liepc ninh nyei guoqv. Hnangv naaic, ih zanc Ziouv Yesu yiem haaix? Weic haaix diuc taux ih zanc meih mbuo nyei Ziouv maiv gaengh daaih? Ninh mbuo se hnangv naaiv saaix yaiv taux naaiv norm dorngx nyei mienh. Ninh mbuo zungv nqemh taux Ziouv Giduc aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc nyei jauv. Maiv daan maiv sienx nyei mienh hnangv, liemh ziex dauh zunh doz mienh caux gorngv ganh yaac sienx Ziouv wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nqemh nyei. Mienh muoz-doic aac, fiev loz-ngaengc waac wuov deix mienh hnangv haaix nor fiev gorngv taux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen? Yiem Siang-Ngaengc Waac wuov deix gong-zoh mbuo yaac hnangv haaix nor fiev jienv? Gong-zoh mbuo fiev taux Giduc nzuonx daaih zipv jiu-baang cuotv naaiv baamh gen mingh ndaangc, domh zeqc naanc wuov hnoi daaih taux, Giduc oix daaih liepc ninh zoux Ziouv nyei hnoi yiem naaiv baamh gen. Samx mangc nor, fiev loz-ngaengc waac wuov deix douc waac mienh maiv maaih yietc dauh fiev gorngv taux jiu-baang. Ninh mbuo kungx fiev gorngv taux Giduc daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen hnangv. Ziouv Yesu ganh benx dauh dauh dongh gorngv taux Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen se weic Ziouv nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Yo^han 14 zaang da'3 yiemc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Ziouv Yesu mingh ndaangc mbenc ziangx bun mbuo nyei dorngx se maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Ninh yaac maiv zeiz yiem wuov maiv gorngv mbong ga'hlen. Se gorngv maiv sienx, gunv mingh mangc yiem wuov deix benx deic-bung-haanz maiv maaih mienh yiem wuov duqv. Ziouv Yesu gorngv Ziouv mingh mbenc dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Ziouv bun mbuo caux Ziouv yiem nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Ziouv yaac laengz jienv ngaengc waac gorngv Ziouv aengx nzuonx daaih zipv mbuo. Yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang 17 yiemc, ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo hiuv aqv, taux wuov zanc mbuo oix yiem wuov ndaamv-lungh buangh Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie aengx tov gorngv nzunc. Yiem wuov loz-ngaengc waac nyei douc waac mienh fiev gorngv taux Ziouv Giduc njiec naaiv baamh gen daaih weic orn Ziouv nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Mv baac yiem wuov siang-ngaengc waac nyei gong-zoh mbuo fiev gorngv, Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih zipv jiu-baang cuotv naaiv norm baamh gen mingh ndaangc. Ziouv cingx daaih liepc Tin-Hungh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou gorngv weic zuqc yiem mbuo nyei ong-taaix mbuo daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc nor. Mienh muoz aac, mbuo oix zuqc hnangv naaiv zaah, dongh maaih dorngx nzaeng jienv taux ih zanc daaih se ong-taaix. Naaiv se gorngv taux yiem Aa^ndam daaih nyei yietc zungv ong-taaix. Za'gengh nyei wuov deix mienh hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc nyei sic maiv maaih haaix nyungc piatv, nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei daaih taux ih zanc. Nyungc-nyungc manc-manc cuotv jienv daaih. Baamh mienh manc-manc goiv yienc jienv daaih. Nyungc-nyungc yiem zinh ndaangc manc-manc cuotv jienv nzueic nyei, horpc nyei daaih. Bide oix hnangv naaiv gorngv, meih mbuo za'gengh hnamv dorngc ndo haic aqv. Se gorngv meih mbuo hnamv daaih zinh ndaangc maiv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, yie oix mbuox meih oc. Mienh muoz aac, mbuo oix daaih mangc Tin-Hungh weic naaiv baamh gen nyei za'eix. Bide oix gorngv taux buo gitv lungh ndiev, buo hoc nyei lungh ndiev. Mbuo zanc-zanc haiz gorngv juangc yietc norm lungh ndiev naaiv zien nyei. Baamh gen za'gengh oix daaih taux naaiv norm hnoi dongh maaih dauh zorqv ziangh norm lungh ndiev daaih gapv jienv, nyungc-nyungc juangc yietc nyungc longc. Yie hnamv daaih dongh zanc-zanc hnamv yaac zaah Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gauh camv. Mv baac hnangv naaiv sienx nyei gorngv, mbuo nyei baamh gen daaih taux baamh mienh za'gengh aqc duqv yiem nyei lungh ndiev haic aqv. Mbuo nyei baamh gen daaih taux baamh mienh za'gengh aqc duqv yiem nyei ziangh hoc aqv. Mbuo daaih mangc zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev. Bide gorngv taux mbuo nyei baamh gen maaih buo gitv lungh ndiev. Mbuo daaih mangc daauh gitv lungh ndiev, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev. Yiem naaiv da'5 taux da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo dongh eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac, lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih yaac longc wuom zeix cuotv, yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Ninh mbuo dongh eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac. Naaiv yiemc sou zoux bun ziex dauh hoqc sou nzaangc hlang nyei mienh caux hoqc zaah cuotv ziex nyungc nyei fin-saeng mangc daaih hngongx mi'aqv. Yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Naaiv se gorngv taux baamh mienh yiem jienv naaiv norm lungh ndiev, maaih domh hieh zoih caux mienh waaic mienh dingx laaih nzengc mi'aqv. Fai naaiv yaac haih gorngv taux yiem ndaangc Aa^ndam wuov norm lungh ndiev, fai gorngv taux dongh Noyaa wuov gitv lungh ndiev yaac zeiz. Yie ganh hnamv daaih se dongh Noyaa wuov gitv lungh ndiev. Ei daauh gitv wuov gitv lungh ndiev nor, yie oix mbuox meih gorngv, yie mbuo ziex dauh hnamv daaih yiem Tin Deic Douh da'1 zaang da'1 yiemc caux Tin Deic Douh da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Se maaih yietc norm hoc nor, nqenx jienv lauh nyei. Wuov zanc yaac maaih yietc kang domh sic cuotv daaih. Naaiv kang nyei jauv ih jaax hnoi naaiv hnamv daaih, maaih gauh camv nyei Giduc mienh maiv sienx yaac nqemh taux naaiv kang jauv. Gauh camv nqemh naaiv kang nyei se dongh hoqc sau nzaangc hlang haic yaac zaah cuotv ziex nyungc wuov deix fin-saeng. Hnangv haaix yaac baac, dongh hoqc sau nzaangc hlang haic yaac zaah cuotv ziex nyungc wuov deix fin-saeng, ninh mbuo zanc-zanc goiv yienc jienv ninh mbuo hnamv cuotv daaih njaaux mienh, fai hnamv cuotv daaih gorngv baamh gen hnangv naaiv hnangv wuov cuotv daaih nyei za'eix. Yie ganh maiv haih zunh fai gan ninh mbuo hnamv cuotv daaih nyei jauv aqv. Mienh muoz aac, ndaangc Aa^ndam nyei seix zeiv, ndaangc oix maaih baamh mienh wuov zanc, baamh gen zuqc Tin-Hungh dingc nzunc zuiz. Ei wuov I^saa^yaa Sou gorngv jienv nor, naaiv za'gengh haih benx mingh duqv nyei. Mbuo mangc yiem naaiv I^saa^yaa 14 zaang 12 taux 14 yiemc. O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Saadaan gengh mienv ninh oix hnangv Tin-Hungh caux zeix ninh daaih wuov dauh Tin-Hungh fih mbaengc. Ninh oix caangv Tin-Hungh nyei weic. Yiem naaiv baamh gen maaih baamh mienh camv haic oix benx Tin-Hungh dorn. Yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix dauh longc bangc ganh zoux nyei kuv sic weic tengx ganh duqv njoux nor, maiv gunv haaix dauh yie ganh dingc daaih nyei leiz haih tengx yie ganh fai tengx duqv mienh faaux tin-dorngh nor, ninh mbuo za'gengh maiv nyunc zipv zien leiz gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Ninh ganh caux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh borngz jienv nyei. Ninh yaac hnangv ninh maiv hiuv yaac maiv nyunc gorngv baamh mienh se zuiz-mienh, oix zuqc mietc. Ninh yaac maiv hiuv gorngv Tin-Hungh weic ninh mbenc jienv njoux en nyei za'eix bun ninh nyei. Ziouv Yesu ganh gorngv duqv mengh haic yiem Yo^han 14 zaang da'luoqc yiemc. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnamv nyei mienh muoz aac, oix zuqc jangx jienv Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Ziouv zoux Tin-Hungh yaac zoux baamh mienh. Se gorngv meih hnamv daaih meih ganh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov nor, naaiv meih hnangv naaiv gorngv jienv nor, Tin-Hungh aac, gauh camv naaiv yie oix faaux daaih zueiz jienv Tin-Hungh nyei ga'hlen, weic zuqc yie yaac zoux Tin-Hungh. Naaiv se dongh Saadaan gengh mienv ninh qiemx zuqc oix duqv nyei eix leiz. Laaix naaiv norm gorn-baengx Tin-Hungh cingx dingc caux Saadaan dongh hnyouv wuov deix camv haic nyei fin-mienh. Mienh muoz aac, aengx maaih norm gorn-baengx, dongh maaih mienh hnamv camv nyei gorngv. Naaiv Bide gorngv taux yiem Noyaa wuov zanc, Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev. Yie ganh duqv naaic ziex dauh njaaux Ging-Sou yaac maaih mengh longx haic nyei fin-saeng gorngv, Bide gorngv taux naaiv se dongh Tin-Hungh dingc haaix kang nyei zuiz. Maaih ziex dauh fin-saeng gorngv daaih laanh caux laanh maiv doix jaax. Mv baac gauh camv hnamv daaih se dongh wuom yiemx Noyaa wuov gitv lungh ndiev. Weic ei Bide fiev nyei nzaangc nor, m'daaih gorngv taux wuom yiemx lungh ndiev wuov zanc aqv. Baamh gen zeix daaih mv baac zuqc wuom yiemx mietc nzengc. Ih jaax hnoi haih lorz buatc ziex nyungc zorng-zengx camv nyei gorngv, wuom za'gengh yiemx waaic lungh ndiev. Ziex norm dorngx haih wetv lorz buatc yaac zaah duqv cuotv daaih gorngv, zingh loz-hnoi Kaa^ndie Mienh nyei domh zingh zuqc wuom yiemx jiex. Zaah taux loz-hnoi nyei jauv wuov deix fin-saeng wetv lorz buatc maaih ziex yiemc sai-ziou caux yiem ga'ndiev wuom-ndoqv ndo nyei wuov deix wuom-bamc camv haic. Aengx maaih wuom yiemx jiex nyei ziex yiemc la'bieiv. Yiem naaiv deix yietc zungv dongh ninh mbuo buatc nyei yaac maaih ziex nyungc guei nyei zuqc yiem ga'ndiev buangv nzengc. Yiem wuov mbong-hlaang nyei dorngx yaac maaih wuom yiemx taux nyei. Weic yie ganh nor, yie hnamv daaih Bide gorngv taux wuom yiemx lungh ndiev dongh Noyaa wuov zanc nyei ziangh hoc. Naaiv yaac za'gengh maaih zorng-zengx camv haic taux wuom yiemx Noyaa nyei seix zeiv. Mienh muoz aac, maiv gunv Bide gorngv taux Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev naaiv hnangv haaix nor, meih oix hnangv haaix nor funx yaac duqv nyei. Wuom yiemx nzengc mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Wuom ziangh haaix yiemx lungh ndiev? Gauh longc jienv jiex se maaih zorng-zengx camv nyei gorngv, zinh ndaangc za'gengh maaih wuom yiemx jiex naaiv lungh ndiev nyei. Mienh muoz aac, mbuo nyei mienh nyei gouv yaac za'gengh maaih nyei. Zinh ndaangc yie haiz yie nyei dauh ong gorngv, za'gengh maaih wuom yiemx jiex lungh ndiev nyei. Liuz yie yaac haiz ziex fingx Janx ninh mbuo yaac gorngv taux, ninh mbuo gouv mv baac duqv gorngv taux gorngv maaih wuom yiemx jiex lungh ndiev nyei. Hnangv naaic yie za'gengh sienx gorngv za'gengh maaih wuom yiemx jiex lungh ndiev nyei. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc ih jaax hnoi naaiv gitv lungh ndiev. Yiem naaiv Bide aengx gorngv taux da'nyeic gitv lungh ndiev, se dongh meih caux yie ih zanc yiem jienv naaiv lungh ndiev aqv. Se dongh meih caux yie ih zanc yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev. Da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Naaiv yiemc gorngv zaqc nyei gorngv baamh gen mbenc daaih weic zuqc douz buov. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc hiuv fai oix hiuv haic nyei. Naaiv maiv daan maaih eix leiz gorngv mbenc jienv weic zuqc douz buov hnangv, yaac maaih eix leiz longc douz mbenc daaih yaac duqv. Naaiv maaih eix leiz bun cing ndau-ndiev gu'nyuoz jiex wuov kang maaih douz nyei qaqv haih mietc baamh gen nyei qaqv nyei. Maiv zeiz Tin-Hungh ganh bun douz yiem lungh ndortv njiec daaih buov nzengc baamh gen hnangv. Mv baac taux ziangh hoc baamh gen ganh haih maaih douz buov ganh nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi baamh mienh haaix dauh yaac hiuv taux naaiv longx nyei. Meih caux yie mbuo yiem domh zaac haih mbeux mietc nzengc wuov nyungc. Meih caux yie mbuo yiem domh zaac haih mbeux mietc nzengc wuov nyungc nyei lungh ndiev. Yiem naaiv mingh maiv maaih wuom haih yiemx baamh gen aqv. Hnangv naaic dingc zuiz jiex mi'aqv. Wuom mietc zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, ih zanc naaiv norm lungh ndiev aengx zuqc liouh jienv, aengx longc ganh nyungc za'eix se longc douz siemv. Mienh muoz aac, naaiv mbuo aengx haih gorngv nyungc gorngv, ih zanc nyei baamh gen se benx yiem dangh baav nyei baamh gen hnangv. Ih jaax hnoi, ih jaax nyei ziangh hoc mbuo yaac haih gorngv maaih ziex norm guoqv mborqv jaax lo haaix, yaac haaix dauh yaac oix zoux ninh mbuo nyei domh zaac dongh henv jiex nyei wuov nyungc gorngv zaac deic-bung za'gengh waaic nzengc, baamh mienh yaac za'gengh daic camv haic nyei. Baamh gen caux maanc muotc jiex jienv mingh taux zuqc aengx siemv nzunc nyei wuov norm hnoi aqv. Yiem wuov da'10 yiemc Bide aengx gorngv gauh muonc taux naaiv. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh domh fin-saeng yaac zoux mengh dauh longx haic nyei mienh cuotv daaih gorngv taux baamh gen nyei nyutc zeiv ndongc haaix fatv aqv. Ninh mbuo dauh dauh fin-saeng aav lamh dongh joux waac gorngv, baamh gen zuqc mietc nyei hnoi taux fatv haic. Baamh gen nyei ziangh hoc nzengc aqv. Siemv zuiz taux aqv. Mienh camv hiuv aqv. Haiz zuqc mietc nyei nzaatc mbui lauh aqv. Baamh mienh caux baamh gen nyei maanc muotc caux maaih maengc nyei nyungc-nyungc oix taux nqa'haav laai wuov aqv. Yie za'gengh haiz hnangv naaic nyei. Ih zanc yie za'gengh buatc lungh ndiev goiv yienc jienv mingh camv haic. Ziex nyungc yaac za'gengh tiuv jienv mingh, ziangh hoc yaac za'gengh haiz siepv haic. Naaiv se yie za'gengh sienx gorngv mbuo nyei baamh gen za'gengh taux nqa'haav laai wuov hnoi aqv. Tin-Hungh bun nqa'haav laai nyei qangx mbuo goiv hnyouv mi'aqv. Setv mueiz nyei hnoi yiem maiv go aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev maaih mengh yaac ndongc naaic guai nyei mienh, ninh mbuo dongh joux hnangv naaiv gorngv nor, meih caux yie mbuo lomh nzoih sienx Ging-Sou nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou donv mbuo ndongc naaiv nyei mengh taux Tin-Hungh oix siemv baamh gen caux baamh gen hnangv naaiv nor zuqc mietc. Mbuo ziouc oix zuqc gauh jorm hnyouv daaih mbungh jienv, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Yie maiv zeiz gorngv Tin-Hungh oix longc domh zaac mietc baamh gen. Naaiv se yie kungx gorngv taux ziangh hoc. Baamh mienh ziouc za'gengh hiuv dingc aqv gorngv, naaiv da'nyeic Bide naaiv zeiv fienx za'gengh ndongc haaix nyei maaih eix leiz. Naaiv maiv daan benx maaih gorn-baengx caux horpc nzengc nyei jauv hnangv. Ei sou-nzaangc zaah cuotv daaih nyei jauv yaac za'gengh oix hnangv naaiv cuotv daaih gorngv, Tin-Hungh za'gengh oix mietc nzengc zeix daaih nyei maanc muotc aqv. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux nqa'haav laai wuov gitv lungh ndiev. Bide daaih taux dongh yiem wuov ndaangc nyei wuov norm lungh ndiev, se dongh oix zuqc mietc waaic yuqc nzengc wuov norm lungh ndiev. Tin-Hungh maiv zeiz guangc jienv naaiv norm lungh ndiev, hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz wuov norm lungh ndiev mingh. Naaiv norm lungh ndiev nqa'haav ndongc haaix zungv oix zuqc siemv nyei, mv baac corc aengx maaih siang-lungh siang-ndau nyei. Mbuo daaih mangc 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Ih zanc yiem jienv naaiv norm lungh ndiev maiv maaih zoux horpc nyei jauv. Zoux horpc nyei jauv maiv guenx yietc deix caux naaiv norm baamh gen. Maiv gunv meih yiem wuov mungv yaac maiv maaih. Meih yiem wuov norm biauv yaac maiv maaih, maiv guenx. Mv baac yiem wuov siang-lungh siang-ndau oix maaih zoux horpc nyei jauv buangv nzengc. Mienh muoz aac, yie ganh haiz a'hneiv haic, dongh nqa'haav hingv oix maaih siang-lungh siang-ndau. Naaiv se longx jiex nyei sic. Haaix zanc yie duqv tiuv siang-cie nor, yie za'gengh haiz a'hneiv haic fai yie duqv siang-lui-houx siang-heh, yie gengh haiz a'hneiv haic. Naaiv Tin-Hungh mbenc jienv siang-lungh siang-ndau, yie gauh a'hneiv. Weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx siang-lungh siang-ndau bun mbuo, dongh longx jiex nyei siang-lungh siang-ndau aqv. Yiem wuov mbuo oix buatc zoux horpc nyei jauv nqaengc haic, yaac dongh za'gengh maaih zoux horpc nyei jauv wuov norm siang-lungh siang-ndau. Yiem wuov mbuo yaac mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv, mv zuqc kouv, mv zuqc gamh nziex. Yie sienx gorngv benx dongh maaih baengh orn maaih njien-youh haic nyei wuov norm lungh ndiev. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz aac, tov Ziouv ganh tengx mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo yiem mv norm baamh gen, dongh maaih ziex dauh haiz maaih kouv maaih nzauh fai maaih lamh mun, mv baac mbuo gunv sienx dingc Tin-Hungh oc, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo duqv mingh yiem wuov norm lungh ndiev dongh benx siang-lungh siang-ndau, dongh Ziouv mbenc bun hnamv ninh nyei mienh, dongh duqv njoux nyei mienh. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz aac, ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mienh muoz nyei maengc bun dauh dauh maaih baengh orn maaih njien-youh. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.